Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullih. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalik. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur silaq berucap. Puji syukur niki kula jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan. Baik nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat. Terlebih-lebih dengan nikmat umur bilung. Hingga dengan nikmat-nikmat Allah tersebut, alhamdulillah, pelungguh sami leq kelemaq niki boleh hadir guna kita sama-sama kita boyaq keridhaan Allah Subhanahu wa taala, hadir dalam surganya Allah di dunia, yakni di majelis ilmu, majelis ta'lim. Mudah-mudahan leq pengiringan pelungguh sami leq kelemaq niki dan seterusnya tejariang dengan-dengan saq tekun istiqomah dalam kebagusan, tekun istiqomah dalam menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah, hingga nanti pada akhir hayat kita, tiang pelungguh sami akan membawa iman Islam atau dipanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Karena kuat kita berselawat, jamaah sekalian, ia jadi kunci pembuka babur rahmah Allah, kunci pembuka lawang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ia syarat sebab dia terima ruan syafaat beliau nanti pada hari kiamat dengan syafaatul kubra, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di akhir-akhir niki Allah Subhanahu wa taala uji tiang pelungguh sami oleh berbagai macam cobaan musibah, terlebih-lebih dengan musibah kematian. Untuk nika dengan saq termasuk dengan cerdas, dengan pintar, dengan saq kuat-kuat dan ingat mati. Kelebihan dengan kuat dan ingat mati, jemaah sekalian, yang tican telu macam perkara. Dengan saq girang kuat ingat mati niki tican telu macam perkara siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Pertama, lamun dengan kuat dan ingat mati, aru-aru dan bertobat. Lamun kuat ingat mati, kuat-kuat lueq dan beristighfar, tunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Kedua, lamun dengan kuat dan ingat mati, tican siq Deside Allah Subhanahu wa taala akan merasa ridho atas segala macam ketentuan qada qadar Allah Subhanahu wa taala. Atau disebut dengan qanaah, menerima apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lamun dengan kuat ingat mati. Saq ketelu, manfaat dengan kuat dan ingat mati niki, ini rajin gawe ibadah. Ingat mati, oh, sakit mati lah. Datang penyakit abot, nyerep terus baik-baik untuk sholat. Deme ingat, oh, sampai umur kelemaq aru, deme abot naik masjid, nyerep terus baik-baik untuk lampaq jok masjid untuk sholat, lampaq jok santren, lampaq jok musala untuk sholat. Nah, niki ia manfaat dengan saq kuat-kuat dan ingat mati. Ia jadi rim terjawab. Andai dia lalu kelampan, datang godaan setan, tegawe maksiat, ingat. Mau sampai mati, burung tegawe maksiat. Nah, niki ruan kelebihan dengan kuat-kuat dan ingat mati. Yang oleh dalam sebuah riwayat, sai-sai kuat ingat mati sejelo semalam 20 kali doang, ia syarat sebab ia ampun dosa salah. Nah, niki. Baru sekadar ingat mate doang, Allah jamin tampun dosa salah. Untuk niki jamaah sekalian. Salah satu cara pelungguh ya ingat mate, hadir dalam majelis ilmu, hadir dalam pengajian. Karena le majelis ilmu, majelis pengajian kita pada taman surga di Allah di dunia, tiap lengkaq-lengkaq pulahan majelis taklim, pulahan pengajian niki, begerapak dosa, angkat derajat sida siq Allah Subhanahu wa Taala. Tedoang siq malaikat, tedoang siq batu kayu Nabi sampun liwati gara-gara dia hadir di dalam majelis ilmu, majelis pengajian. Iya, ya, ini tulung berdoa. Ada tebing dapat rahmat Allah Subhanahu wa Taala, sampai-sampai empaq saq araq tu leq laut, tu leq kokoh niki milu berdoa. Disebabkan karena melihat, menyaksikan dengan selalu tuntut ilmu. Dan itu kelebihan. Nah, lamun tuah jamaah, salah satu cara persiapan nanti untuk menghadapi kematian, yakni hadir dalam majelis ilmu, hadir dalam majelis pengajian, kuat-kuat terlalu ulahan masjid, kuat-kuat terlalu ulahan madrasah, tentu dengan melakukan ibadah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mangkin tengiring lanjutan pengajian kitab Mukhtarul Hadis yang kita sudah sampai ke hadis yang ke-632. Qalal musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dinu yusrun wa la yughalibad dina ahadun illa ghalabahu." Saran agama niki ya mudah, lalu kadang kita persulit. Perintah agama, ajaran agama, ya murah. Mbe bukti enten murah perintah agama, ajaran agama niki tesuruh begawe sesuai dengan kemampuan. Sesuai dengan kemampuan. Jadi lamun ndeq mampu, ndeq tuah dipaksa. Mbe jante tao sampai-sampai perintah Allah doang berupa mendirikan, mengerjakan sholat niki kan sesuai dengan kemampuan. Tesuruh nganjeng, ndeq mampu nganjeng, tesuruh betokon dan sembahyang. Ndeq mampu tokon, tesuruh betindoq nyelili. Wangkat mampu tindoq nyelili, gawe sembahyang, tesuruh ngalaq. Wangkat mampu ngalaq gawe sembahyang, tesuruh sekadar angen doang. Angen dait kedipan mata doang yang mampu gawe sembahyang sampai maraq nike jamaah. Dan bukti dan ajaran agama yang murah. Datang perintah untuk mengerjakan puasa. Puasa ya sesuai dengan sanggupan. Lamun tesakit, kanggo tende puasa. Lalu tesuruh kadang yang puasa sehat. Lalu bukti ajaran-ajaran perintah Allah itu tidak memberatkan. Ya, bahasa Rasulullah, "Ad-dinu yusrun." Agama nu murah. "Wa la yughalibad dina ahadun illa ghalabahu." Maka napi aran agama niki kadang memberatkan, tidak memberatkan. Leq sopoq panjang, leq sopoq dengan illa ghalabahu, kecuali dengan malas. Kecuali dengan lale. Mulai sih ndeq mele. Karena malas. Ya ampun, kadang perintah Allah, ajaran Allah, ibadah yang diperintahkan Allah niki akan merasa berat. Eleq dengan saq malas. Eleq dengan saq abot. Eleq dengan saq lale. Nah, niki. Lamun tetu-tetu gawe aja, tidak ada yang berat dalam agama. Terus hadis yang ke-633. Ad-dinaru bidinarin, wad dirhamu bidirhamin, wa sa'u hintatin bisa'i hintatin, wa sa'u sya'irin bisa'i sya'irin, wa sa'u milhun bisa'in milhin, la fadla baina syai'in min dzalika. Nah, niki asbabul wurud ini para. Sebab ampun jangka bebasa Rasulullah leq hadis niki, yakni tesuruh lamun te berjual beli, lamun te betukahan hendaknya apa sih te betukahan niki dengan sesama jenis. Ya, bahasa Rasulullah waktu niki, ad-dinaru bid-dinari. Dinar dengan dinar. Kepeng emas dengan kepeng emas. Wa dirhamu bidirhamin. Kepeng saq ndeq emas dengan kepeng badan ndeq emas. Wa sa'u bihintatin bisa'i hintatin. Gandum kance gandum. Wa sa'u sya'iri bisa'iri, bisa'i sya'ir. Satu sa' sya'ir. Sya'ir niki termasuk gandum, tepung gandum saq soleh. Nah, satu sa' tepung gandum dengan satu sa' tepung gandum. Wa sa'u milhun bisa'i milhin. Satu sa' garam, sie, dengan satu sa' garam. La fadla baina syai'in min dzalika, tidak ada kelebihan di antara sesuatu itu dengan yang lain. Maksud niki, aden teh, niki kaitan tentang riba, ya, jamaah. Riba, ada yang disebut dengan riba yadi, ada yang disebut dengan riba nasi, ada yang disebut dengan riba fadli. Nah, waktu nika, karena sedang berjual beli, hingga Rasulullah bebasa, lamun mele pada tukah beras, tentu kance beras. Tukah gandum, kance gandum. Tukah berjual beli dengan uang, ya tentu dengan uang. Nah, tetapi karena uang niki waktu itu alat tukar, nah, ya side beli emah ruan segala sesuatu makanan, ya boleh. Laguq andin dia bertukahan, hendaknya dengan pada jenis. Karena kembe, ketika berbeda dengan pada jenis niki, itulah yang disebut dengan riba. Tidak sesuai dengan jenis itu, itu yang disebut dengan riba. Sampai-sampai bahasa Rasulullah, lamun beras ya kance beras, walaupun beras niki lain aran. Araq paran aran beras Pelita, araq paran beras IF. Andai misalnya beras Pelita niki kebetulan usaha nanti satu jenis. Tetapi kalau tidak mampu berusaha, ya ada tetap jenisnya itu sama beras. Semenuan juaq sama dalam kerja dalam. La fadla baina syai'in min dzalika, supaya tidak ada kelebihan di antara sesuatu yang kita tukar. Lebih niki yang disebut dengan riba. Hadis yang ke-634. Dzaqa ta'mal iman. Telah merasakan iman leq sopoq dengan. Mbe to iman teno, kita rasakan bahwa iman telah sempurna, radiya billahi rabba. Apabila redha Allah itu jadi Tuhan. Semata-mata kita redha bahwa Allah itu yang kita sembah. Wa bil islami dina. Terridha dengan agama Islam yang jadi agama. Wa bi Muhammadin rasula. Dan Nabi Muhammad adalah sebagai utusannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah redha Allah yang kita sembah, lamun tuah redha Islam yang jadi agama, lamun tuah redha bahwa Nabi Muhammad itu adalah menjadi nabi dan rasul, insya Allah ya terima asaran manisnya iman. Hadis yang ke-635. Dzakirullahi fi Ramadana maghfurun lahu. Manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan saq zikir, dengan saq inget jok Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bulan Ramadan, maghfurun lahu, yang tampun side siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq kuat dan zikir, inget jok Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bulan Ramadan. Wasailullahi fihi la yakhibu. Dengan saq nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bulan Ramadan niki, la yakhibu, tidak akan sia-sia. Artinya jamaah, segala penunasan permohonan doa sampun sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan yang terkabul. Ndeq jadi sia-sia. Andin pun ndeq terkabulan, apa jaruan hajat, apa penunasan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, era di akhirat pun terkabulan. Kan sering tiang sampaikan. Doa niki araq kalen aru terkabulan, doa niki araq kalen lambat terkabulan, araq kalen ndeq terkabulan. Doa di dunia aru jelaq terkabulan side siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah lebih ingat bahwa panjang sene mampu ya terima, mampu ya gawe dan Nabi saq menjadi hajat keperluan. Ndeq terima doa di dunia, era yang berubah menjadi pahala. Kadang berdoa tu masih panjang. Wasatoa terkabul. Berdoa tu leq saq panjang araq hajat leman sampean sampai meninggal dunia. Ternyata era leq anak jari itu semua dia terkabul. Nah niki, ya pada suruh, ndak doang merasa bosan, ndak doang merasa pendak, ya nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setiap lantunan doa-doa saq muda panjat niki, saq muda ucap niki, ndeq jadi sia-sia, terlebih-lebih di dalam bulan Ramadan. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadis yang ke-636. Kita cukupkan dulu masalah hadis, muhtaram hadis, insya Allah, lema lanjutkan.